Jayden. Jayden, bravo. Andrea. Andrea. Ki meneer su nomber ta? Jean Marc Gomez. Kuantu aña meneer tin? Bintiseis aña. So, konta mi ki ta bo nomber? Sukeli. Sukeli, kuantu aña bo tin? Djes. Djes, ok. Abo ku yama bo? Ciara. Ciara, kuantu aña? Mi tin djesun aña. Puntra mi. Konta mi. Kuantu aña bo tabata tin den e rolstoel? Mi a bai den rolstoel ku nuebe aña. Mi tabata kana promé ku nuebe aña. Enton mi a bai ku rolstoel den nuebe aña i awor mi tin bintiseis aña. Kon, manera kon a pa, kiko a pasa ku bo a bai den rolstoel? Mi a nase ku un zenuwziekte. Esei ta un problema ku bo tin ku bo man i bo pia, enton esei ta traha ku bo nervionan di bo kurpa. Des nervio di bo man ku bo pia no ta yega, des bo selebro ta manda un señal, pero no ta yega na bo man ku bo pia. Entonces esei ta impidi bo di kana. I bisa mi rolstoel. Kon duru e rolstoel ta kore? E rolstoel ta kore dies kilometer si mi a tera. Esei ta algo vermeo duru ku bo ta kore. A scucha cu bo bai carnaval, con bo a haci pa baila? Como haci pa baila? Esa es un bon pregunta. Ma baila mesun cos cu mi ta imagina abo lo baila den carnaval, pero djis den ora esta. Con e experiencia ta ora bo ta den un rolstoel? Oke, bo tin diferente experiencia, bo tin Experiencia social y bo tin experiencia cu bo mes tin cu deal cune. Mi ta kere parti mas duro ta experiencia cu bo mes tin cu deal cune. Pasobra ora bo curpa cambia, ora bo wak diferencia na bo curpa. Pero social mi ta kere tambe ta un parti sowieso pasobra bo ta haña bo personanan cu ta keda wak bo, personanan cu ta pensa otro di bo. Entonces facil no ta pasa ora pero e no ta moeilijk tampoco. Jean-Marc por bai ne ora Jean-Marc bai ma Jean-Marc por landra? Si, mi tin diploma hasta di landra. I a zona straño pero ora mi landra no ta parse mas ku mi ta den rolstoel, mi ta mustra mes ku un persona normal. Jean-Marc a yega bai skol i kua skol bo ta bai? Si, mi a yega bai skol, mi a bai mavo, mi a bai Colegio San Antonio, esei ta na Santa Cruz, best school ever. Kere mi roba e mavo bai skol. Anto mi bai colegio tambe seis luna pero despues mi a drop out for colegio. Tabata basta pressure despues mi a drop out for colegio. Ki pressure? Ki pressure mi tabatin na colegio? E pressure tabata mas mi a sali for mavo bai colegio. E pes di mavo tabata hopi nan tabata por a comprende kon lihe mi por bai klas nan. Ora mi a drenta colegio, esei no ta ègt posibel. Mi tabata manera mi a por a volg lesnan riba e pace cu e scol tabata bayendo. Dus les tabata bay hopi lia pa ami por volg nan, dus tabata hopi. Mi tin un mane dos pregunta. E prome pregunta tabata ta ki tabata mane bo favorito subject na scol? Na scol mi ta gusta Engels. Engels? Anto e di dos pregunta tabata ta ken tabata bo favorito jufrou? Lo mi kis Jillian, Jillian Franken, jufrou di papiamento. Bo experiencia social como cu e maestronan y cu e alumnonan, con nan ta trata cu manera un mucha den rolstoel ta bay colegio of zoiets manera pasobra di hopi hende ta pensa cu mucha den rolstoel no por pensa bon of no por no por ta sabi anto bay school. Jean-Marc ta cushina? No, pero mi gusta come si. Ora bo bai baña bo tin ku baña manera ku e rolstoel of. Mi ta baña den un stoel kasi manera bo ta sinta riba dje pero djis a tin un buraku mi mei. Si mi ta sinta ariba anto mi ta depende di un otro persona pa baña mi entonces mi ta baña sinta. Jean-Marc ora Jean-Marc drumi kon Jean-Marc ta drumi den rolstoel? No mi drumi riba un kama normal di un dos persona mi ta sali di mi rolstoel pa mi kama ya dependiendo di otro persona pues pa yuda mi subi kama pero mi drumi riba un kama normal. Kon Jean-Marc ta hasi pa kambia paña? Mi ta depende of di mi mama of di persona ku t'ei e momento sea mi tata of mi ruman pa bisti mi paña. Meneer tin un of diferente rolstoel? Mi tin un rolstoel ku ta esaki. Mi ta kambia kada kuatro aña. Esaki ta un rolstoel. E ta hasi tur kos ku abo ta hasi kanando, pero mi ta hasi den rolstoel. Hasi tur kos loke a mi mostrao. Si? Ke a mostrao? Si. Nos ta move esaki, entonces dilanti pa atras. Kinan mi ta bai a subi, kinan mi ta bai bai aful, kinan mi ta subi aful. Nos ta subi bai te patras pasobra nos ta kai. Kinan mi ta hisa mi pianan. Ta ora mi pia kansa, kinan mi ta baha mi pianan. E manera mi a mustra bo ora ta pita tambe. Paki shamar su rolstoel tin un pito? Un pito, e pito ta pa diferente kos. Mi ta kere ora bo ta dilanti un hende, bo ta bista e despensa shin di hende no, pero bo ta pite. Bo manda ta pite e por ta pa si bo ta na wega beisbol bo ta basha e pito bai òf. Ya si bo na e grito pero bo ta pita. Meneer ta gusta wak beisbol? Si, esei ta un di mi sportnan favorito. Wak beisbol. Jean-Marc ta bisa Jean-Marc ta gusta wak beisbol. Ora nan dal home run kon Jean-Marc ta manera reakshoná? Si ta pa mi tin, mi ta reakshoná bira loko, keda basha pita dje restoel, kasi baha e bateria. Mi ta grita sin stem mi ta grita. Pero si ta pa e otro tim, e ora sin por a kaba mi reakshon. Bai rabia, ègt rabia, bira un sportief. Un jama te hasi ora nan dal un oron. Prome mi ta keda wak e wega manera full spantá. Manera, hey please, home run, home run, home run, home run. Foral na Aruba no. Mi keda manera home run, home run, home run. Ora home run mi ta manda yes! Mi no Te Juan, te super contento. Mi no por splika bo kon. Super contento. Ki bo ta pensa di un hende roi stoel ora bo wak? Ki bo ta pensa? Mi pensa prome mane kon a hasi pa yega na e rolstoel. Kual a hasi pa yega na e rolstoel? Bo no ke puntra ki pasa? Tin bia. Tin bia? Bo Jayden? Ami ora mi un hende mi ta yama nan pika pa nan. Pika? Dikon? Pasobra nan no por kana, nan no por hasi hopi komo nan hende no por. Ok. Esei por mes tempu nan mester pika di nan. Nan ta mes un persona normal ku boso pero ya nan ta hasi e den un diferente manera. San Martin chek? No, aktualmente no. Mi tabatin si. Ok. Kuantu? Eso se tres chek. Ok. Bo ta straño. Kon mane Kon Jean Marc ta sinti ora mane hende keda wak bo, anto bo no sa kinan ta mane pensa di bo of mane. Si esei ta un parti mi ta kere mas dificil. Ora mi tabata sinti ki chikito mi tabata por a no por a deal ku ne bon. So mi ta pensa mane dikon nan ta keda wak mi, pakiko nan ta keda wak mi. Pero esei ta un parti ya e ta fastioso pero e ta bon pasobra bo ta siña deal ku hende. I mi ta pensa mane ya souiso bo ta pensa dikon e ta keda wak mi, djis pasobra mi ta den un rolstoel. Anto esei mi mester a siña ora mi a krese kon pa deal ku ne dus. Pero ta no ta moeilijk, ya no ta fácil. Pero no ta por kore? Kore ken? Auto. No, auto no. Pero esei ta den un proceso si por mi kore auto. Mi ke pasa mi rijbewijs dus e ta bay pasa. Ma tende bo gusta sali? Unda bo ta bai ora bo sali? Mi ta gusta night life, night life ta ora bo ta sali anochi mi ta gusta trip ku mi friendsnan, bai club, bai chel, mi ta gusta kantiga dus, mi ta gusta chel bo sa. Yo bo ta bebe mane pa feel. Ora mi sali mi no bebe alcohol ora mi sali ora mi sali so. Ah ok. Bo ke sa ki alcohol tambe? Abi? Bo ke sa ki alcohol tambe? No. Bisa mi. Ki alcohol? Contame. Olpa. Kua ta menos Jean Marc su hobbynan? Su hobbynan? Lo mi tin hopi. Mi gusta hunga playstation. Mi ta kere bo nan ta gusta, bo nan ta gusta. Pero si mi ta gusta hunga PlayStation. Ki ta Jean-Marc su wega di PlayStation favorito? Fortnite. Bo sa hunga Fortnite? Si. Baila manera Fortnite mihó. Hasi un dance di Fortnite. Kua dance? Floss. Bo tene, bo tene. Jean-Marc ta traha? No, mi no ta traha no. Esei ta un di e deseonan ku mi tin, pa mi haña un bon trabou. Pero si mi ta hasi un hobby, ku ta graphic designer. Kiko ta un graphic designer? Kiko ta un graphic designer? Graphic designer, bo ta hasi arte, mi ta sigur bo sa ki ta arte, pero bo ta hasi riba digital, dus via un computer. Loke sea ku ta pone un design den otro, si bo a pone bo ke mi traha un flanel abou. Skibi prensas, ami ta bai design prensas, pone riba bo flanel, ta bo ta bai prende, esei ta bira un graphic designer. Mi tin un pregunta mane e ta master mi ke sa, pero kon bo ta pishi mane? E ta bon, e ta bon ku bo ta puntra. Mi ta bai kontesta bo fla, pishi mi ta bisti algu pa pishi, pero esei ta pa pishi so. Letterlijk pishi so. Ora mi tin ku bai af, mi ta kere bo sa ki esaki nan. Bo sa? Ora mi tin ku bai af, sa mi tin ku bai riba wc. Sali for mi rooster bai riba wc hasi esei. Kon e eksperensia ta ku dus bo cheknan, kon nan ta sinti ku nan tin un guy riba un rolstoel? Esei tabata mi miedu di semper. Dus. Kiko un chek lo pensa di mi ora mi konosé? Pero bisa bera mi eksperensia ku cheknan òf cheknan ku mi tabatin, nunka mi wòrdu e judge banda e. Kua di nan ta bo favorito chek? Wow! E promé. Literally e promé promé. E promé promé. Esei ta mi favorite. E ta bunita, e ta bunita. Stel bo ainda bo ta wardando manera ainda pa e por. Pa bo puntr'é atrobe pa un chèns? Nope. Ya no ta biba aki namo. Ah, ok, sorry. Ya no biba aki namo. Bo kibra mi corazon. Tabata pensa di un persona ta rustig. Ki bo pensa ora bo wak mi drenta? Ablief? Ki bo pensa ora bo wak mi drenta? Ku ora mi drenta. Bo gaña mi no. Ami a pensa ku mane un hendenan mira sul por ta nan no ta sinti nan bida mane ku nan ta biba mane nan ta biba dushi of bon ki Jean Marc ta pensa ora mane Jean Marc wak un hende ku por kana hasi tur e koni. Sa ta un bon pregunta. Bo tin bon pregunta. Ki mi ta pensa of sinti? Tin dia mi ta bisa fla tin dia bo ta triste pero no ta pasobra bo ta den un rolstoel ta djis bo mente gewoon ya mi ta sinti mi mes un persona normal des meskos ku bo ku un persona ku ta kana pa mi no tin diferensia si mi ta den un rolstoel of un persona ku ta kana y mi ta kere mas bo stima bo mes mas bo ta kontento ku bo mes mas fácil bo bida ta, mas bo ta bai ta gradisé na bo bida. No matter si bo ta tin rolstoel of si bo ta kana. Awa, mi tin un pregunta pa bo. Ke mesun kos ku mi a puntra, ke abo a pensa riba bo drenta? Ami, ami ora mi a wak shama drenta mi. Sigur kijk na yen style. Sa bo bisa sigur. Kijk na yen style. Mane yen style. Mane amo kere Shamarta mane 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 mucha ainda pero te ku mi a wak ku Shamarta mane hende grandi kaba. Esei ta un bon compliment. Base mi yong. Mi gusta bo idea. Mi nomber ta Jean Marc Gomez, mi tin bintiseis aña i mi ke duna un konseho. Un konseho ta semper stima bo mes prome ku tur kos, ta kontento ku bo mes i semper kere den Dios. Pasobra mi ta kere tur stap den bida ku bo dal, sea tawe òf mañan, bo ta mas serka di logra loke bo kier den bida.